soplo cardíaco es un ruido silbante, chirriante o áspero que se escucha durante un latido. Este es ocasionado por un flujo sanguíneo desigual a través de las válvulas cardíacas o cerca del corazón. Hay que tener en cuenta que existen soplos inofensivos, que son aquellos que no presentan síntomas y que por lo tanto no requieren de tratamiento, mientras que otros soplos pueden indicar una anomalía en el corazón. Este tipo de irregularidad se presenta en su mayoría en los bebés como parte de su desarrollo, en mujeres embarazadas debido al aumento de peso y a la dificultad de que la sangre llegue al corazón y en personas mayores de 60 años. Soplo cardíaco, ¿cuáles son las causas, cuáles son los síntomas, qué es y cuáles son las consecuencias? Además, ¿cómo se diagnostica? Este es el tema que estaremos tratando el día de hoy acá en Soluciones. Recuerden que su participación para nosotros es súper importante, es por ello que colocamos desde ya a su disposición nuestras redes sociales. En Twitter y en Instagram, @solucionesgb, también pueden hacerlo a través de mi cuenta en Twitter, @hmolina_gb. El día de hoy estaremos utilizando la etiqueta numeral Soluciones Soplo. Acompañen todos sus comentarios a través de nuestras redes sociales con esta etiqueta numeral Soluciones Soplo. Ya regresamos. El soplo cardíaco es el tema que estaremos tratando el día de hoy acá en Soluciones y para ello hemos invitado al doctor José Gómez Mancebo, es cardiólogo en el Servicio de Cardiología del Hospital Universitario de Caracas y también profesor de la Universidad Central de Venezuela, además de presidente de la Fundación Venezolana de Cardiología Preventiva. Buenos días, doctor, bienvenido a Soluciones. Muchas gracias por haberme invitado. Y el soplo, hay que partir de una premisa importante que no es una enfermedad. El soplo es un signo clínico que tenemos los médicos para poder obtener información sobre algún tipo de patología que pueda producirse en el corazón. Y es muy extendida la idea de que el soplo, ¿cómo se trata un soplo? El soplo no se trata porque como es un síntoma, es un signo, no tiene ningún tipo de tratamiento, lo que nos ayuda al diagnóstico. Hay soplos de muchos tipos, y no todos los soplos significan enfermedad. Hay algunos soplos que son simplemente soplos inocentes, que así se califican tal cual con ese nombre, soplo inocente, que representa la alteración del flujo a través de los pasos de las válvulas cardíacas a gran velocidad en un niño que generalmente no tiene ninguna enfermedad y tiene unas características muy específicas que califican a ese soplo como inocente. Ese tipo de anormalidades, cuando son ya referentes a una enfermedad, cambian la forma de presentarse el soplo. Para que la gente entienda rápidamente, un soplo, que es simplemente un signo, es la producción de una turbulencia de la sangre que se genera cuando el flujo de sangre deja de ser laminar, o sea, deja de ser un flujo regular y tiene alguna estrechez en algún sitio del paso de la sangre, que produce la turbulencia, y esa turbulencia produce un ruido que se puede auscultar con un estetoscopio. Ahora bien, este soplo inocente es uno de esos tipos que usted nos ha señalado que existen. ¿Cuáles son los otros? Los otros son, aparte del inocente, son el soplo funcional y el soplo patológico, el soplo que tiene un origen de una enfermedad orgánica ya. El soplo funcional se refiere a la presencia de un aumento de flujo de esa sangre que hemos dicho que pasa por algún sitio donde se estrecha, pero que la razón de la producción del soplo es porque ese flujo aumentó la velocidad. Y la velocidad puede ser aumentada, por ejemplo, en un embarazo, porque aumenta la velocidad de circulación por el hecho de tener una segunda circulación que está referida al feto que se está formando, o por enfermedades como la anemia, que produce un aumento de velocidad de la sangre, dado por la disminución de la oxigenación que tiene que mantener el cuerpo, y eso hace que el cuerpo aumente la frecuencia cardíaca. Cuando usted habla de, en el caso de mujeres embarazadas durante el embarazo, ¿solo existe ese soplo durante esos 9 meses del embarazo o en los meses más altos y finaliza al momento del parto? En el momento en que ya la disminución de la carga de velocidad de flujo disminuye, que es cuando el bebé nace, ahí disminuye la característica que produce el soplo y ya no existe. Pero eso no tiene ninguna significación desde el punto de vista patológico. Que una mujer embarazada tenga un soplo no significa que está enferma de nada, simplemente está embarazada. Y el tercer grupo es el grupo de orgánicos, que ahí entonces entramos en la parte
que corresponde a enfermedad definitivamente, ya patologías. Y las patologías se pueden ocurrir, como ustedes saben, en el corazón hay 4 válvulas, 2 que están dentro del ventrículo, que son en la mitral del lado izquierdo y la tricúspide del lado derecho, y 2 que están saliendo del ventrículo, que salen del izquierdo, la aorta, y del derecho, la pulmonar. Esas 4 válvulas pueden producir anormalidades que generen soplos. La forma de diagnosticar el soplo o de oír el soplo es con el estetoscopio. Y cuando uno evalúa un soplo, puede tener, de acuerdo a las características, la posibilidad de decir de dónde es el origen de ese soplo. Ok, ahora bien, doctor, ¿cuáles pueden ser esas causas de un soplo patológico? ¿Cuáles son esas causas que, digamos, es el más complicado, viéndolo desde el punto de vista, o sea, que no es una enfermedad? Cuando el soplo no es una enfermedad, o es en el caso de los soplos inocentes, o cuando es una enfermedad, pero es una enfermedad que tiene que ver con la funcionalidad de la velocidad de la sangre, tampoco tiene nada que ver con el origen cardíaco. Simplemente es una manifestación del origen cardíaco por el aumento de la velocidad de la sangre. Lo que se complica es cuando la enfermedad es la que produce el soplo, una enfermedad cardíaca. Y en esos casos se produce por una estrechez o por una insuficiencia de esas válvulas que he mencionado. Cualquier estrechez o cualquier insuficiencia puede producir soplo en cualquiera de las 4 válvulas del corazón. Incluso puede haber soplos que no ocurran por origen valvular, sino por estrecheces de las arterias que salen de del corazón. Una estrechez del corazón, como por ejemplo es la coartación aórtica, que es una estrechez en la parte de afuera ya del corazón y que ocurre porque las paredes de la aorta se estrechan, hacen que la sangre que pasa por allí produzca mucha turbulencia y produce un soplo. O también se puede producir por estrechez de la válvula pulmonar, es decir, puede ser por las 4 válvulas, pero menos frecuentemente, pero ocurre por estrechez de los tubos que salen del corazón, de los ventrículos. Los niños, los recién nacidos, tienden a nacer con algún soplo, algún tipo de soplo, y entre que van creciendo va disminuyendo, se elimina. Sí, no es que sea lo más frecuente, es poco frecuente, pero existe la posibilidad de tener un soplo inocente. El soplo inocente, como dije inicialmente, es simplemente la manifestación de un aumento de velocidad de la sangre que tienen los niños, sobre todo los niños recién nacidos y los lactantes, incluso los escolares en algunos casos, todavía tienen cierto aumento de velocidad de la sangre, simplemente por su razón de ser un niño, y la estrechez o la disminución de la distancia entre el corazón y la pared del tórax, que es donde uno oculta, hace que la turbulencia, pequeñas turbulencias puedan ocultarse y calificarse de soplos inocentes, que no significan, como digo y repito, ninguna enfermedad. Ahora bien, una persona en edad adulta puede tener un soplo inocente que no apareció cuando se califica de inocente hasta cierta edad. Por ejemplo, se dice en general que es hasta los 15 años. Más allá de los 15 años, si existe un soplo, hay que evaluar bien que ese soplo sea o no inocente realmente. Incluso antes, yo creo que las madres y los padres que tienen un niño al cual su pediatra le dice tiene un soplo, aunque se sugiera que sea inocente, hay que de una vez calificarlo como realmente si es inocente o si pertenece a alguna patología que lo está ocasionando. Y existen medios muy seguros y sin ningún tipo de agresión al paciente que puede evaluar el tipo de origen del soplo que estamos conversando. ¿Puede ser hereditario, doctor? Los soplos pueden ser hereditarios dependiendo de la enfermedad que los origine. Entonces existen orígenes de patologías de malformaciones congénitas que pueden ser hereditarias y en algunos casos repetirse en los hijos de los pacientes que las tuvieron inicialmente. Pero no que el soplo sea hereditario, sino la enfermedad que lo produce. ¿Cuáles son esos síntomas que puede hacernos acudir a un cardiólogo porque podríamos tener un soplo inocente, funcional o de índole patológica? Sí, en el caso de los patológicos, que son los que producen síntomas, podría ser una de las manifestaciones más frecuentes es la presencia de disnea, de sensación de falta de aire, de que se cansa muy rápidamente, como cansancio, de que ha ido cansándose de grandes esfuerzos a medianos esfuerzos hasta pequeños esfuerzos e incluso a tener disnea en reposo, o sea, dificultad para respirar en reposo. En ese caso, no es el soplo lo que vale, ahí lo que vale el soplo es para el cardiólogo o para el médico que lo está evaluando y saber de dónde viene el origen. Ahí lo que vale es la enfermedad que lo produce. Lo importante es evaluar cuál es la enfermedad que lo produce. Y de ahí es que se debe
manifestar la situación. Otros signos que pueden producir ideas de que puede haber problemas, sobre todo en los recién nacidos, es la presencia de cianosis, de coloración azulada de la piel, que se produce por alteraciones en la oxigenación de la sangre. Al no haber suficiente oxigenación, la piel toma un color azulado. Okay. Y eso es lo que conocemos como cianosis. Pero eso pasa en el momento de lactancia, recién nacido. Depende de la enfermedad. Las enfermedades congénitas, cuando la enfermedad implica una disminución del paso de la sangre por la oxigenación, una dificultad del paso de la sangre por el pulmón, como ocurre en las estenosis pulmonares o en los cortocircuitos que van a producir dificultades para el paso del pulmón, donde se oxigena la sangre, eso va a hacer que el paciente tenga menos saturación de oxígeno en la sangre periférica y va a, por supuesto, producir la calificación de cianosis periférica. Puede, a ver, según lo que usted nos está explicando, sí puede ser hereditario, pero esto va a depender de el origen. Exacto. Del origen. ¿Cuáles pueden ser esos orígenes? Si nos puede, por favor, reiterar esos orígenes de ese tipo de soplo patológico. Sí, como le digo, el soplo no es el hereditario, lo hereditario es la enfermedad. La enfermedad, para que quede exacto. claro. Y enfermedades que pueden ser hereditarias son malformaciones congénitas, sobre todo las que tienen que ver con herencia de genética de algún tipo de patología. Pero también uno tiene que explicar y enfocar cómo se pueden prevenir esas enfermedades. Por ejemplo, las mujeres embarazadas o que tienen planeado embarazarse, tienen que evitar ciertas sustancias que pueden producir malformaciones congénitas y que pueden producir a la vez esa malformación congénita la manifestación de un soplo. Ese tipo de prevención, que es sencilla, tiene que ser muy enfática en las mujeres, por ejemplo, diabéticas, o en las mujeres que han tenido convulsiones y tienen una epilepsia, y por razones de tratamiento toman medicamentos que está demostrado que pueden producir problemas de congénitos en el feto que se está formando. Ese tipo de prevención es muy importante. ¿Guarda relación el soplo, por ejemplo, con una persona que sea hipertensa, con una persona que a lo mejor padezca alguna otra enfermedad cardíaca que no necesariamente sea alguna malformación? ¿El soplo podría guardar relación con alguna de estas patologías? Sí. Eso me lo va a responder en la próxima parte. Ya regresamos con mucho más acá en Soluciones. Recuerden que pueden participar a través de nuestras redes sociales, en Twitter y en Instagram, @SolucionesGB, también a través de mi cuenta en Twitter, @HMolina_GB. El día de hoy estamos utilizando la etiqueta numeral Soluciones Soplo. Acompañen sus comentarios con esta etiqueta numeral Soluciones Soplo. Ya regresamos. Síntomas de soplos cardíacos más graves. 1. Molestias en el pecho. 2. Aturdimiento. 3. Desmayos. 4. Venas del cuello muy notorias. 5. Dificultad para respirar. 6. Hinchazón en los tobillos. 7. Respiración sonora. 8. Palpitaciones. 9. Aumento de peso. 10. Intolerancia al ejercicio físico o a los esfuerzos. Continuamos acá en Soluciones. Estamos hablando sobre el soplo cardíaco, es el tema que estamos tratando el día de hoy acá en Soluciones. En esta parte se incorpora a nuestra entrevista el doctor Iván Machado, cardiólogo infantil, profesor de la Universidad Central de Venezuela, a quien le damos la bienvenida y le agradecemos por acompañarnos esta mañana acá en Soluciones. Antes de continuar con la entrevista, vamos a revisar lo que han sido los síntomas en un trabajo o cuáles son los síntomas del soplo cardíaco en un trabajo que ha hecho nuestro equipo de producción. Causas del soplo cardíaco: válvulas cardíacas defectuosas, orificios en las paredes del corazón, defecto del tabique auricular o del tabique ventricular, cirugía reparadora de defectos cardíacos congénitos presentes al nacer, fiebre, anemia, disminución de los glóbulos rojos en la sangre. Un
trabajo sobre las causas del soplo cardíaco. Yo había dejado un tema al aire y era justamente la relación que guardaba el soplo cardíaco con personas que sean hipertensas. Yo voy a solicitarle al doctor Mancebo que por favor me responda a esto para luego pasar a hablar con el doctor Iván sobre el tema pediátrico y el tema en relación con los niños. Doctor. La hipertensión en sí misma no debe producir soplos. Lo que va a producir soplos es el nivel de presión alta. Si la presión es muy alta y la tendencia a tener hipertensión hace que las válvulas de la aorta y el propio tubo de la aorta se esclerose, se ponga endurecido, disminuya la elasticidad, eso va a producir un poquito más de turbulencia y pueda producir un soplo en el momento de la eyección. Pero es un soplo que es no patológico desde el punto de vista de la enfermedad hipertensiva, sino un soplo funcional por el aumento de la velocidad, por el efecto la misma presión elevada y por el endurecimiento de la propia válvula y del propio tubo que sale del ventrículo. Pero se puede, a ver si nos queda claro, se puede desarrollar por la hipertensión o una persona que ya es hipertensa puede desarrollar el soplo. Podría desarrollarlo, pero eso es un punto secundario o terciario, eso no importa mucho. Lo importante ahí es la enfermedad, la hipertensión, el controlar la presión arterial, porque una persona puede tener hipertensión y como se sabe es una enfermedad que no da síntomas prácticamente en ninguna parte, excepto cuando se complica. Entonces no hay que buscar soplos para saber la hipertensión. Para saber la hipertensión hay que tomarse la presión. Y la forma de tomarse la presión es muy sencilla, en cualquier parte se puede hacer, no hace falta tener un tensiómetro, mucha gente lo tiene, en las farmacias se lo pueden tomar, en los servicios médicos se lo pueden tomar. El diagnóstico es más importante. No es importante que tenga o no tenga soplo. Si tiene un soplo, el médico se encargará de saber si tiene que ver relación con la hipertensión o si tiene relación con otra enfermedad que puede estar produciéndolo, porque puede haber simultaneidad de enfermedades. Doctor, hablábamos de los síntomas en los niños. ¿Cuán difícil puede ser detectar un soplo inocente, que eran los tipos de soplos que nos explicaba el doctor Mancebo, en los niños? ¿Cómo se diagnostican? ¿Cuáles son esas señales? Bueno, ante todo, un poco apoyándome en lo que ya les comentó el doctor Gómez, el soplo cardíaco en los niños es un tema un poquito diferente a como uno lo maneja en los adultos. Y la razón fundamental es que el soplo en los niños es muy frecuente. Es decir, uno puede oír soplos en los niños, en 1 de cada 3 niños, y pueden ser niños sanos. Y de ellos la mitad, entre la tercera parte y la mitad, son niños sanos. Y eso es importante. 1 de cada 3 niños puede tener un soplo y no está enfermo del corazón. Porque el soplo en los niños, uno lo interpreta es como simplemente la manera como suena la sangre cuando pasa a través del corazón y no tiene connotación de enfermedad. De hecho, parte del entrenamiento que nosotros en la universidad le damos a los futuros médicos y a los futuros pediatras es a detectar los soplos inocentes porque son muy frecuentes a esta edad. Y solamente puede ser un hallazgo de la consulta del niño sano, sin que haya ninguna otra manifestación. Entonces, más bien el soplo es una característica que puede tener ese niño y que puede ser un signo de alarma para indagar si tiene o no enfermedad cardíaca. No sé si me sigue el concepto y la diferencia. Sí. Ahora bien, ¿cómo es ese seguimiento que se le hace a ese soplo inocente o ese soplo común en los niños para pues evitar o se puede evitar que se convierta en un soplo patológico que tenga alguna otra complicación? Le pregunto esto porque el doctor Gómez Mancebo nos comentaba en el bloque anterior que más o menos a los 15 años de edad ya ese soplo podría desaparecer. Desde que nace y se detecta ese soplo, ¿hay que hacer un seguimiento estricto del comportamiento del niño, de las características que tiene? Sí y no. Me explico Explíquemelo. mejor. Me explico mejor. Una buena parte de los niños, por eso le digo, más de la mitad de esos soplos son los que llamamos soplos inocentes. Y generalmente la ruta pues, de despistaje que uno sigue es que el pediatra oye el soplo. Hay soplos que tienen una tonalidad y una manera que uno los oye que es muy característica, que es muy típica, son muy musicales. Y uno entrena a los muchachos desde estudiantes de cómo interpretar esos soplos en niños. Y esos son niños que ellos lo pueden seguir en la consulta de niños sanos, ni siquiera hace falta referirlo al cardiólogo, salvo que aparezcan signos de alarma asociados, que fueron los que les describió el doctor Gómez. Es decir, sean niños que se cansan,
niños que se ponen morados, niños que no crecen o no ganan peso, por ponerle 3 grandes ejemplos. Esos niños son los signos índices que uno dice, upa, aquí está pasando algo raro con este nene. Si el soplo está aislado, no cambia su tonalidad, es altamente probable que entre los 7, 8 años ya el soplito desaparece, esos soplos en particular. Existen otros que generan un poquito más de confusión, que puede ser la mitad de estos soplos, que entonces se le remiten al cardiólogo, el cardiólogo los evalúa y toma la decisión, mira, aquí no hay nada, o si hay con unos exámenes complementarios donde a veces basta el electrocardiograma y la placa, pero generalmente hay que hacerle ecocardiograma, y el ecocardiograma, al ver ese corazón por dentro, cómo está estructurado, es lo que nos va a demostrar qué es lo que está pasando. Esos son niños que entonces uno ya comienza a interactuar con el pediatra, y entonces se planifica de mutuo acuerdo siempre con el pediatra y la consulta de niños sanos qué hacer. Pero es como una estrategia de despistaje progresivo. ¿Cómo se diagnostica un soplo? Examinándolo. Pero, ¿cómo es ese examen físico? El examen físico cardiovascular es un examen que tiene que tener una sistemática. Hay una inspección donde uno evalúa el pulso venoso a nivel del cuello, se evalúa el tórax, si hay o no alguna alteración del que es el signo o los signos normales del corazón, y luego de hacer la inspección y la palpación se hace la auscultación. Es allí donde se auscultan los soplos, aunque hay soplos dependientes de la intensidad que puedan tener, y uno los califica dependiendo de esa intensidad en soplos de grados bajos o de grados altos. Y los soplos de grados altos se pueden palpar, hacen lo que se llama un signo que se llama frémito, es decir, que usted palpa el tórax y siente algo que le choca la mano al pasar, como si estuviera algo que le está rozando. Eso es un soplo de alta intensidad. Esos soplos de alta intensidad en general son soplos patológicos. Los soplos que no son patológicos, como son los soplos inocentes que hemos hablado previamente, son soplos de muy baja intensidad y de una tonalidad muy musical, como ya hemos dicho. ¿Tiene que ver el tema de la obesidad? Cuanto más separado la pared del tórax está del corazón, como es el caso de los obesos, mucho más difícil es ocultarlos. Entonces, puede haber un soplo funcional, o incluso un niño obeso puede tener un soplo inocente y no ocultársele, por esa misma razón, por la separación que hay entre la ocultación, el punto de ocultación, y el origen de la ocultación, que es el corazón. Sin embargo, el hecho de que tengas un soplo con un engrosamiento de alguna válvula, o que puedas tener una alteración importante que pueda producir un frémito, ya eso te está diciendo que el paciente puede tener una enfermedad importante desde el punto de vista de cortocircuito a nivel de izquierda a derecha del corazón, o una alteración de las válvulas. Vamos a hacer una pausa, ya regresamos con mucho más acá en Soluciones. Continuamos acá en Soluciones. Estamos conversando con los doctores José Gómez Mancebo, quien es cardiólogo, y también con el doctor Iván Machado, cardiólogo infantil, ambos profesores de la Universidad Central de Venezuela. Justamente en el corte nos quedaba, o a mí yo tenía la duda de cómo se oye ese soplo, porque ellos bien dicen, se escucha un sonido, hay un ruido musical, pero ¿cómo lo oímos? Se oye con el estetoscopio, el conocidísimo estetoscopio, que es prácticamente un símbolo de los médicos. Antes de la invención del estetoscopio, estamos hablando de 2 siglos previos, se ocultaba de oreja directo en la piel del tórax del paciente. Por supuesto, ahorita podemos perfectamente hacerlo con el estetoscopio, que tiene una transmisión de sonidos muy, muy efectivo, y uno puede perfectamente identificar los orígenes, la calidad, la intensidad del soplo. ¿Cuáles son las principales complicaciones que tiene un soplo? El soplo no tiene complicaciones. Las complicaciones las tiene la enfermedad que lo origina. Entonces, dependiendo de eso, es muy variable, porque las enfermedades que pueden originar soplos, como dijimos inicialmente, son alteraciones de las 4 válvulas, cualquiera de las 4 válvulas, o alteraciones congénitas que producen en los tubos de salida del corazón. Entonces, las complicaciones son de esas enfermedades. Hay enfermedades como son, por ejemplo, las válvulas mitrales dañadas a lo largo en el estado adulto de la persona, en donde hay soplos que no se entera nadie porque no da síntomas. Y la enfermedad va avanzando a lo largo del tiempo y puede avanzar hasta 2, 3 y 4 décadas sin dar síntomas. Y esos síntomas, cuando aparecen,
el paciente está obligado a ir al médico porque se siente mal, y es cuando el médico, al examinarlo y hacerle la ocultación con el estetoscopio, encuentra un soplo. Y ese origen de soplo es donde va a decir, oye, tienes una enfermedad mitral en este caso, o tienes una enfermedad aórtica. Doctor Machado. Algo para que le quede claro al público es que, ¿qué es lo que nosotros llamamos ocultación? La ocultación cardíaca para los cardiólogos es lo más lindo que uno puede tener al examinar a un paciente, y es ese acto que tanto se ve en las películas cuando uno se pone el estetoscopio y se le pone en el pecho a la persona. Y ahí fundamentalmente uno trata de identificar los ruidos que normalmente se producen cuando el corazón está funcionando. Y fíjense que eso ya es una cosa de tradición y clásica. Entonces, clásicamente el corazón tiene dos ruidos, que son los ruidos que se producen cuando se abren y se cierran las válvulas que les explicó el doctor Gómez. Lo que es importante es cuando a esos ruidos cardíacos se asocian otros sonidos anormales, y ahí es donde viene a jugar papel el soplo cardíaco como tal. El soplo cardíaco es ese ruido anormal que se puede producir asociado a los ruidos que normalmente tiene el corazón. Dentro de eso hay una gran gama de las maneras como eso puede sonar, y vamos a decirlo de esa manera. Y dentro de esos sonidos existen unas tonalidades que generan alarma, y después a esas tonalidades que generan alarma se pueden asociar otros hallazgos al examinar al paciente, que es lo que nos da la connotación de prestar atención, de riesgo y hasta en algunos casos de peligro. ¿Cuáles son esas connotaciones? Un poco lo que les estaba comentando hace un rato el doctor Gómez. Primera cosa, la tonalidad. Segundo, que si uno le pone la mano en el pecho al paciente, sea niño, sea adulto, uno puede sentir eso como un ronroneo de gato, como cuando ustedes acarician los gatos, que sienten que vibra. Eso es lo que dijo el doctor Gómez, que se llama frémito. Y ese frémito cardíaco, eso puede tener connotación de enfermedad. Fíjense que es diferente, porque es un signo que nos lleva a pensar que ese soplo puede ser expresión de otra cosa. ¿Cómo debe ser ese tratamiento de esa persona con ese tipo de soplo? Entonces, ahí es donde viene cuando tú comienzas a integrar, porque eso, tú ves tu pulso, como son sus pulsos, tú palpas el tamaño que tiene ese corazón en el pecho, y tú dices, este corazón está grande, este corazón está chiquito, este corazón está funcionando normal, está regular, está irregular. Entonces ahí tú clasificas, ¿será esto una enfermedad cardíaca por una válvula? ¿Será una enfermedad cardíaca porque el músculo está enfermo? ¿Será una enfermedad cardíaca porque hay una obstrucción? ¿Será una enfermedad cardíaca porque tiene un huequito adentro? Y ya eso forma parte de que, lamentablemente tengo que decirle que eso forma parte de uno formar bien un médico, del cual en la UCB nos sentimos muy orgullosos de cómo nosotros formamos nuestros médicos, y que sabemos que ellos en un 50-60% de su capacidad, ellos solamente con un estetoscopio, su inteligencia y su habilidad conversando con la gente, son capaces de diagnosticar muchas de estas enfermedades. Y que además, haciendo un paréntesis en la conversación, nosotros agradecemos que hayan médicos como ustedes y se estén formando médicos buenos, profesionales, que tanto se necesitan en el país en este momento, sobre todo. Vamos a empezar a revisar parte de lo que han sido los comentarios de nuestros seguidores a través de nuestras redes sociales. Comenzamos con Jocelyn, quien nos pregunta a través de nuestra cuenta en Twitter, @solucionesgb. Dice: buenos días, a mi hija le diagnosticaron un soplo a los 9 años cuando se enfermó de dengue. ¿Tiene relación? No, eso fue un hallazgo. El hallazgo fue que hasta ese momento probablemente no prestaron mucha atención a la posibilidad de un soplo presente, y cuando tuvo el dengue, entonces prestaron mucha atención, porque el dengue es una enfermedad que amerita que se le preste atención. La ocultaron bien y encontraron el soplo. Es muy probable, como dice el doctor Machado, que sea un soplo inocente a los 9 años, que tenía un poquito de fiebre. La fiebre hace que aumente la velocidad de la sangre, y ese soplo simplemente es un soplo, en ese caso funcional, o incluso hasta inocente puede haber sido. ¿Por qué no se detecta cuando nació esta niña? Porque el corazón es distinto. En la medida que el niño crece, se va desarrollando distinto, y ahí tú tienes varias opciones. Una opción, si es un soplo inocente, como les acaba de decir el doctor Gómez, existen ciertas condiciones que pueden hacer que ese soplo se haga más evidente. La fiebre, la agitación, la ansiedad, y un componente muy importante que nos preguntan con frecuencia son la misma anemia. La anemia puede hacer que un soplo se haga más evidente o que aparezca cuando antes no se oía. En el caso de las enfermedades cardíacas, las más frecuentes en niños, dentro de ellos está una que se llama comunicación interventricular.
Lo típico es que precisamente el niño al nacer no tenga soplo y el soplo aparezca después de los 2 meses de edad. ¿Por qué? Porque en la medida que ese corazón se adapta después que el niño nace, es que cambian las presiones dentro del corazón, y al cambiar esas presiones es que aparece el soplo. Y entonces cuando muchas veces dicen, bueno, pero chiquitico no lo oyeron nada, digo, sí, no lo oyeron nada porque no se había adaptado, pero una vez que se adaptó, ahora sí está apareciendo el soplo. Nos pregunta, sí, doctor. No, y eso es un concepto que es importante, porque ahí es donde insistimos muchísimo desde pediatría, de la necesidad de que siempre se lleven a los niños a su control de niño sano. Eso es importantísimo y fundamental, el control de niño sano. Nos pregunta Brenda, tengo taquicardias de un tiempo para acá. El médico me dijo que no era patológico, ¿a qué se deben? Pero además nos vuelve a preguntar, ¿qué relación tiene el soplo con las taquicardias? ¿A qué se deben las taquicardias? ¿Tienen relación? Sí puede tener relación, y es lo mismo que estamos hablando, que la velocidad de la sangre, que es la que produce cuando hay turbulencia, el soplo, puede ser mucho más frecuente cuando la frecuencia del pulso cardíaco, la taquicardia, aumenta, y eso hace que la velocidad aumente también y pueda producir una turbulencia allí que pueda ocultarse. Pero si la taquicardia no es producida por una enfermedad cardíaca en sí, ese soplo tampoco tiene ningún valor de tipo diagnóstico para enfermedad cardíaca y tiene sus características muy típicas para saberlo. Nos comenta también Cristi, nos pregunta, buenos días, soy asintomática y tengo insuficiencia aórtica y mitral. Primero, antes de continuar, ¿qué es una insuficiencia aórtica y mitral? La válvula aórtica es la que está entre el corazón, en el lado izquierdo, que con la bomba expulsa la sangre para que circule por todo el cuerpo y pasa a través de esa válvula, la válvula aórtica. La válvula aórtica permite la salida de la sangre del corazón hacia el cuerpo, pero debe impedir que se regrese. La insuficiencia aórtica es que no puede impedir que se regrese toda. Entonces hay una pérdida de sangre que va de la aorta nuevamente a regresar al ventrículo izquierdo. Y lo mismo ocurre en la mitral, que también dice la persona que pregunta. La válvula mitral permite el paso de la sangre de la aurícula al ventrículo, para que el ventrículo se llene y esa sangre sea expulsada. Esa válvula que está allí permite el paso de la sangre de la aurícula al ventrículo, pero debe impedir que regrese. Cuando no puede impedir que regrese, se produce una insuficiencia valvular mitral. Ella nos pregunta, nunca he recibido tratamiento, ¿esto puede mejorar o empeorar? En general, la patología aórtica y la patología mitral que produce insuficiencia no mejoran. Se puede mantener, y la evolución, dependiendo de la causa, puede ser una evolución muy lenta. Como le dije en algún momento de la entrevista, puede durar 2, 3 y hasta 4 décadas. En ella ya se sabe que tiene la insuficiencia por alguna razón, probablemente el médico acuciosamente la investigó, a pesar de que ella es asintomática, según dice. Y esa enfermedad es asintomática por mucho tiempo, pero siempre hay que vigilarla. El soplo no es la enfermedad es lo que tiene la válvula aórtica y lo que tiene la válvula mitral. Nos pregunta también Zulay Buitrago, ¿qué relación hay entre la hipocromia o la hipocromía y el soplo, doctor? Lo más probable, quien le hizo el comentario a la señora, es que esa hipocromía era por una anemia. Y entonces caería dentro de lo que estábamos conversando de las anemias como causa de soplo. Hipocromía quiere decir que la cantidad de hemoglobina que tienen esos glóbulos rojos probablemente sea baja. Es lo que yo interpreto en base a la pregunta. Entonces sea una anemia hipocrómica y por la anemia per se esté produciendo el soplo. Nos pregunta también Emily Gómez. Buen día, tengo una bebé de 5 meses, un bebé de 5 meses. A los 2 meses me dijeron que tenía CID no restrictiva. Suda mucho, ¿qué debo o qué no debo hacer? ¿Qué es la CID no restrictiva, doctor? CID es la sigla para identificar el defecto más frecuente que produce síntomas y que hay que prestar atención en los niños, que es la comunicación interventricular. Esas que son las siglas que lo identifican. Eso es un orificio que puede existir que comunica el ventrículo izquierdo con el ventrículo derecho. La buena noticia de la comunicación interventricular es que la mitad de las comunicaciones interventriculares cierran espontáneamente, es decir, cierran solas. Y cierran solas hacia los 2 años de vida. Si es restrictiva, como lo acaba de describir ella, quiere decir que hay restricción en el flujo, es decir, que no es grande, pues, vamos a decirlo así, no es grande, y posiblemente, porque no conozco el paciente evidentemente, pero posiblemente se está cerrando sola. Yo diría que la mejor precaución que ella debe hacer
es mantener y no perder sus controles con el cardiólogo. Y el cardiólogo le va a ir diciendo poco a poco qué debe hacer. Generalmente, en un primer momento, cuando se identifica, puede ser que necesite algo de tratamiento, y si efectivamente es una comunicación interventricular restrictiva que va a ir cerrando poco a poco en el tiempo, cada vez se haga menos dependiente de medicamentos, y si con el favor de Dios cerró, ya no hay que hacer más nada. Pero tiene que ir al médico y al pediatra. Sí, señor. A control. Nos pregunta también William Arrieta, ¿qué tipos de ejercicios son recomendados para esta patología? ¿La natación ayuda en alguna manera? Gracias. ¿Pero cuál patología? El soplo, me imagino patológico. Sí, yo creo que lo importante es saber de dónde viene el origen, y siempre insisto en esto, porque hay enfermedades que no permiten hacer ejercicio y producen soplo, pero hay enfermedades que producen soplo y puede hacerse ejercicio. Dependiendo de la causa, tiene que observarse cuál es la indicación del ejercicio o no. En la persona que tiene un soplo inocente o que tiene un soplo funcional, el ejercicio no está contraindicado en general, pero en el caso de las funcionales debe corregirse la situación. Si es una anemia, corregir la anemia. Si es un embarazo, hacer ejercicio adecuado para el embarazo, porque se puede hacer ejercicio en el embarazo perfectamente, de hecho está recomendado, pero ciertas características de ejercicio. Si es una enfermedad valvular, hay que ver qué tipo de enfermedad valvular es y qué severidad tiene esa enfermedad, porque en la mayoría de los casos la recomendación del ejercicio puede estar restringida. Nos pregunta también Ecatiusca Velázquez, una CIA, ¿qué es CIA, doctor? Comunicación interauricular. ¿Puede generar problemas neurológicos en los niños? Muy raro, terriblemente raro, y tienen que haber otras condiciones asociadas, pero generalmente las comunicaciones interauriculares son defectos que se comportan de una manera muy benigna, pues vamos a decirlo así, y que uno perfectamente puede planificar el momento de cierre, porque a diferencia de la comunicación interventricular, la comunicación interauricular es muy raro que cierre espontáneamente, y si son grandes, es así. Prácticamente todas hay que operarlas, si son grandes. ¿Cuándo justamente o se llega en el tratamiento para un soplo, es necesaria una intervención quirúrgica? Cuando la causa puede afectar en la evolución de la vida del paciente. Uno sabe que una persona que tiene una válvula mitral dañada o una válvula aórtica dañada, y aquí puedo ya colocar que, por ejemplo, la estenosis aórtica, que es una enfermedad que ocurre después de la quinta, sexta década de la vida, puede ser la enfermedad valvular más frecuente para ese momento de la vida y puede producir síntomas muy importantes como síncope, pérdida de conciencia, o disnea, que habíamos hablado previamente, o dolor en el pecho. Y la gente se da cuenta de esto por los síntomas y se entera que tiene una enfermedad en ese momento. Esa enfermedad debe ser tratada médicamente y quirúrgicamente, dependiendo de la evolución y la obstrucción que tenga la válvula al paso de la sangre. En el caso de las mitrales ocurre lo mismo. Cuando hay una estenosis mitral, dependiendo del grado de estenosis mitral, el grado de la área que tiene la válvula va a ser severa o no severa, y cuando llega a ser severa, la indicación quirúrgica es abrir esa válvula para que permita el paso más fácil de la sangre. Sí, doctor. Y si es insuficiencia, lo mismo, corregirla para evitar que en un caso de severidad de insuficiencia vaya a dañar el corazón más allá de cierto momento en donde ya pone en peligro la vida. Vamos a hacer una pausa, ya regresamos con mucho más acá en Soluciones, sobre todo las recomendaciones de los doctores, y vamos a seguir revisando parte de lo que han sido sus comentarios a través de nuestras redes sociales en Twitter y en Instagram, @SolucionesGB. Recuerden que el día de hoy estamos utilizando la etiqueta numeral Soluciones Soplo. Además, si usted se perdió alguno de nuestros programas, pues visite la página web www.globovision.com. En la sección de programas a Soluciones, allí los van a tener todos. Ya regresamos. ¿Sabías que si el médico tratante encuentra un murmullo anormal, prescribe los siguientes exámenes? Ecocardiograma. Investiga el movimiento de las paredes del corazón, su tamaño y el funcionamiento de las válvulas. Radiografía del tórax. Comprueba el tamaño del corazón. Electrocardiograma. Localiza arritmias conocidas como irregularidades en los latidos o si el corazón está agrandado. Inhalación de nitrato de amilo. Altera la presión arterial y la frecuencia cardíaca de manera momentánea.
Continuamos, llegamos a la última parte de soluciones. Yo cerrando el bloque anterior justamente preguntaba sobre las intervenciones, pues respondía el doctor Gómez Mancebo. Yo también quisiera consultarle a usted, doctor Machado, en torno a esas intervenciones en cuanto a los más pequeños. Sí, eso depende mucho de la severidad y el tipo de enfermedad cardíaca. Es decir, generalmente uno considera que las operaciones en niños pequeños son de mayor riesgo que en niños más grandes, y si asumimos que los 3 defectos más frecuentes que uno puede conseguir en edad pediátrica, que tienen indicación de ser operadas, son la comunicación interventricular, que es la CIV, la comunicación interauricular, que es la que llaman CIA, y otra que nos han nombrado que se llama persistencia del conducto arterioso. Ellas son operaciones que generalmente se operan en edad pediátrica, y de ellas quizás la que más nos pone a correr es la persistencia del conducto arterioso, que son niños que no crecen cuando son muy grandes, y son niños que se operan por debajo, se pueden llegar hasta operar por debajo de los 5 kilos de peso, porque no ganan peso y se operan alrededor de los 5 o 6 meses. Generalmente la comunicación interventricular, la mayoría de ellas se opera por cirugía también, son de operación de corazón abierto, y generalmente uno espera que los niños estén alrededor de los 10 kilos de peso, pero dependiendo, pues ya por encima de los 7 kilos de peso uno los planifica. Las comunicaciones interauriculares sí son más benignas y uno procura que se operen antes de que entren al colegio, lo cual da un margen de flexibilidad mucho más grande. Cuando hablo de las operaciones, pueden ser mediante cateterismo cardíaco o mediante cirugía de corazón abierto. Esos 3 defectos generalmente se operan y se resuelven en un alto porcentaje por cateterismo cardíaco. Repito, persistencia conducto arterioso, comunicación interauricular, lo más frecuente es por cateterismo. Comunicación interventricular, hay varias que se pueden corregir por cateterismo, pero la mayoría van a cirugía. La que sí genera un poquito más de angustia es la que le sigue en frecuencia, que es la famosa tetralogía de Fallot, que es sobre la que han hecho tantas películas, que son los niños azules, los famosos niños azules y morados. Que nos comentaba al principio el doctor. Sí, esas son más delicadas y generalmente uno espera que el niño tenga alrededor de los 2 años, tenga alrededor de los 10-12 kilos de peso, y son cirugías más complejas. Hoy día hay mucho avance, tienen un alto porcentaje de que salgan bien, y prácticamente el 94% de esos niños salen bien, quedan bien operados y se incorporan normalmente a su vida, y nadie se imagina que siendo pequeño fue un niño azul. Vamos a revisar, muchísimas gracias doctor por la explicación, vamos a revisar parte de lo que han sido algunos comentarios a través de nuestra cuenta en Instagram. Hay una persona, Eventos de Danis Party, que nos hace llegar 3 mensajes. El primero de ellos dice: buen día, un soplo cardíaco del feto puede ser detectado desde el embarazo. ¿Qué produce el soplo cardíaco en el bebé? Mi hijo tiene una que es de comunicación interventricular. ¿Esto puede ser así? ¿Se puede detectar durante el proceso del embarazo? Sí, el soplo se puede detectar en el sentido de la causa, porque la ocultación a través de la barriga de la mamá embarazada es prácticamente imposible. Pero, y esto debe ser una recomendación que se le debe hacer a las embarazadas. La embarazada debe hacer en algún momento de su embarazo, cuando el obstetra así se lo indique, casi al final del embarazo, una evaluación con un cardiólogo infantil, un cardiólogo pediatra, que le haga un eco en el embarazo de la señora y pueda detectar cualquier anormalidad que pueda tener el feto que se está formando. Eso es muy importante, y con eso se puede subsanar cualquier cosa y además prevenir situaciones, y además puede perfectamente, si se encuentra una enfermedad, que el médico que está recibiendo el bebé sepa qué va a hacer en ese momento y qué se espera, y no sea una sorpresa. Doctor Machado. Es una pregunta muy interesante y muy importante, porque dentro de lo que uno llama estrategias poblacionales, cuando uno habla de masificación de métodos, es importante que toda mujer embarazada tenga un ecosonograma obstétrico hecho por una persona calificada. En la asociación, tanto la mundial como la interamericana y como la venezolana de ultrasonido, existen unas tomas particulares que se consideran que son las tomas mínimas que debe hacer cualquier obstetra para identificar lo que les acaba de decir el doctor Gómez,
que son unos signos de alarma en el ecosonograma general de la embarazada, que son las que hacen mandatorio que ese paciente sea remitido a un cardiólogo pediatra que sepa hacer ecocardiograma fetal para cerciorarse de que tiene una enfermedad estructural del corazón. El otro tema es que existen grupos que los tetras saben identificar, que son los grupos de riesgo para que ese niño o tengan un hijo que tenga una enfermedad cardíaca. Básicamente, el primero de todo es una paciente cardiópata. Es decir, si la embarazada ya ella tiene enfermedad del corazón, es importante que sea evaluada por especialistas. Segundo, ciertas condiciones del embarazo hacen sospechar que ese niño debe ser evaluado por un cardiólogo al nacer, y sobre todo, el más importante de todos, que es bastante frecuente, es el hijo de la madre diabética. El hijo de la madre diabética es mandatorio que el niño sea muy bien revisado. Y luego, como también lo dijo el doctor Gómez, aquellas mujeres embarazadas que recibieron un cierto grupo de medicamentos o que tuvieron una condición infecciosa importante que se asocian a malformaciones congénitas, debe ser evaluada por el cardiólogo. Esta misma persona nos pregunta dos cosas que justamente hemos comentado durante el programa, pero yo quisiera reiterar. Una de ellas es, si la madre es epiléptica, ¿hay probabilidades de que el bebé nazca con un soplo cardíaco, doctor? Justamente habíamos comentado inicialmente que para la epilepsia existen medicamentos que la controlan. Y hay medicamentos que controlan la epilepsia que pueden inducir malformaciones congénitas. Eso es lo que hay que evitar. La persona, la madre que planifica un embarazo o que está recién embarazada y se sabe que es epiléptica, debe inmediatamente comunicárselo a su obstetra para que el obstetra tome las precauciones que debe tener para cambiar el medicamento y controlar la enfermedad sin a que afecte la generación del feto. También nos pregunta ella, ¿es cierto que la falta de ácido fólico en el embarazo puede producir un soplo? Sí, yo diría por dos mecanismos. Primero, puede producir soplo en la mamá, por anemia. Ok. Por eso es que siempre dentro de las estrategias de los programas de control prenatal se da ácido fólico. Y lo otro que sí puede haber malformaciones, si no me traiciona la memoria, es de tipo neurológico que puede generar el déficit de folato. Y evidentemente el niño también puede nacer con anemia. Entonces, es importante que siempre tomen ácido fólico. Nos pregunta también, y justamente en torno al tema de las embarazadas, Gaby Fabia se nos dice, si la madre embarazada toma cafeína ocasionalmente, ¿puede hacer que el bebé, o puede nacer el bebé con un soplo? No hay una evidencia clara de que la cafeína pueda producir problemas de malformación congénita, ni tampoco que pueda producir alteraciones cardíacas por el hecho de tomar cafeína. También nos pregunta Shelly Cack, ¿cómo puedo saber si tengo un soplo ya que me canso mucho haciendo nada? ¿Eso puede ser un signo? Sí, puede ser un signo y tiene que verse con un médico que la examine, incluyendo la auscultación con el estetoscopio, y detecte si existe un soplo o no soplo. Si ese soplo existe, calificarlo de posible patología o no, y si esa patología puede existir, hacer los exámenes complementarios que haga el diagnóstico. Nos pregunta o nos comenta además BIGF, dice, soplo, excelente tema de invitados. Saludos, les pregunto sobre diagnóstico y recomendaciones. Ya habíamos hablado del diagnóstico, yo les solicito sus recomendaciones. Las recomendaciones no para el soplo, sino para la enfermedad que es la productora del soplo, es la continuidad en el control de la enfermedad. Si usted tiene un diagnóstico de enfermedad cardíaca que le está produciendo un soplo, no deje de hacerse las evaluaciones con su médico, porque la enfermedad puede progresar y a pesar del progreso no da síntomas, y eso puede producir una complicación en la enfermedad que se pudo haber evitado. Doctor. Ahí yo me enfocaría en tres grandes grupos. Primero, en las personas que están en la edad de que se manifiesten sus factores de riesgo cardiovascular. Esas personas es importante que tengan un chequeo médico periódico y sobre todo si tienen antecedentes familiares de tener enfermedades cardíacas. Segundo, que no se pierda la perspectiva que toda embarazada debe ser evaluada de manera integral en su control prenatal. Y tercero, que todos los niños deben ir a su control de niño sano.
Muchísimas gracias, doctor José Gómez Mancebo, cardiólogo en el Servicio de Cardiología del Hospital Universitario, profesor de la Universidad Central de Venezuela, presidente de la Fundación Venezolana de Cardiología Preventiva. También le agradecemos al doctor Iván Machado, cardiólogo infantil, profesor también de la Universidad Central de Venezuela. Muchas gracias por habernos acompañado el día de hoy acá en Soluciones y pues ayudarnos a entender sobre este tema tan interesante, el soplo cardíaco. Nosotros llegamos al final del programa, pero hoy Soluciones está de fiesta, porque una de nuestras productoras, Yadelsi Moreno, está de cumpleaños. Yo voy a hacerla que corra rapidito, un minutico para acá, para el estudio, primero para que ustedes la conozcan, segundo para agradecerle y además para felicitarla, porque pues es una de nuestras productoras a quien yo quiero muchísimo y a quien agradezco muchísimo por su apoyo. Gracias también a nuestra productora Adriana. Aquí tenemos una tortica para Yadelsi. Gracias a todos ustedes. Yade, feliz cumpleaños. Que sean muchísimos años más. Gracias a ustedes, gracias por estar siempre pendientes de nosotros a través de nuestras redes sociales, en Twitter y en Instagram, @SolucionesGB. Pueden ahora utilizar la etiqueta Soluciones Cumpleaños Yade y enviar sus comentarios y felicitaciones a Yadelsi a través de nuestras redes sociales. Muchísimas gracias, que tengan feliz lunes. Chao, chao, nos vemos mañana.